po ng Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ko, King Diyos, ipang mayupayang tutu, linalang King Banwat Yato, at kang Yeso Kristo, anak ng bugto nga ginuta mo. Pengagli King upaya ning banalay Espiritu, mibayit kang Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako King Cruz, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, King Katlungaldo, sinubliang mebye, pepayta siya banwa, makaloklok wananing Diyos, ipang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik ya naman keti, ban mukum ka ring mabiyang pong mga mate. Sasalpantaya ko, King Banalay Espiritu, King Santa Iglesia Katolika, King Pamisa Makding Santo, King Pangapatawa daring kasalanan, King Pangasublidang miring mete, at King Bie Alanganga. Amen. Ipami at banwa misambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuaning loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ingkakanan mi kingaldo-aldo, ibiyem mo kaya kami kingaldo ngeni. Ampon ni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pa matawad mi garing mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya pa'y Saul gintukso no ni kabus mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginundyos at tsukeka. Nuan kakaring sablang babay at wanya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginundyos at tsukeka. Nuan kakaring sablang babay at wanya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginundyos at tsukeka. Nuan kakaring sablang babay at wanya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipam, pon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimawing sadyarang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alanganga. Amen. Ding misteryos ning ligaya, ing mumunang misteryos ning ligaya, ing pangasubli ng mebya Jesus. Ipami at banwa misambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mipamintuaning loob mo, kaya tisulip antibanwa. Kakanan mi king aldo-aldo, ibiyem mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Antingin pa matawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangay mo kay pa'y Saul gintukso no ni kabus mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginundyos at tsukeka. Nuan kakaring sablang babay at wanya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginundyos at tsukeka. Nuan kakaring sablang babay at wanya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginundyos at tsukeka. Nuan kakaring sablang babay at wanya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginundyos at tsukeka. Nuan kakaring sablang babay at wanya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginundyos at tsukeka. Nuan kakaring sablang babay at wanya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginundyos at tsukeka. Nuan kakaring sablang babay at wanya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginundyos at tsukeka. Nuan kakaring sablang babay at wanya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginundyos at tsukeka.
Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasing ginin Diyos at tsukeko. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasing ginin Diyos at tsukeko. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king ibpam, pon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoing sa diyarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo sa naligaya banwaring sablang kaladwo. Lalong-lalo na tang mangailangan king kekang pakalulo. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Panalangin mo kami. Maligayang San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Panalangin mo kami. Aligan ming Jesus sa mayap apastol. Pakaluluan mo kami. Ing kaduang misteryos ning ligayo, ing pamaitas na banwang Yesu Kristo. Ipami at chubanwa, misambanyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mipamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi, king aldo-aldo, ibiyem mo kaya kami, king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga yamo kaya paisaul, kintok sununay kabus mo kami, kinsablang marok. Amen. Bapo Maria, mitmuka king grasya, ing ginong Diyos at yukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman bunga ning atsyang mo'y Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmuka king grasya, ing ginong Diyos at yukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmuka king grasya, ing ginong Diyos at yukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmuka king grasya, ing ginong Diyos at yukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmuka king grasya, ing ginong Diyos at yukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmuka king grasya, ing ginong Diyos at yukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmuka king grasya, ing ginong Diyos at yukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmuka king grasya, ing ginong Diyos at yukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmuka king grasya, ing ginong Diyos at yukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmuka king grasya, ing ginong Diyos at yukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman bunga ning atyan mo'y Jesus. Ligaya, Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa at king Anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa diarang ligaya, ibat king kamumulan, ngayon at kapilanman, manggaman king alanganggo.
O Yesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo sa naligaya banwaring sa blang kaladwa, lalong-lalo na natang mangailangan king kekang pakalulo. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Panalangin mo kami. Maligayang San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, Amayap Apastol. Pakaluluan mo kami. Ing katlong misteryos ning ligayo, ing pamanipan ning banalaya Espiritu, karing Apostol, at kang Maria. Ipami at yukabanwa mi sambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi kingaldo aldoy, biyem mo kaya kami kingaldo ngeni, ampuan ipatawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, emo kaya pa'y sawul kintukso, nunay kabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasing, ginin Diyos at yukeka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, Makasalanan mo. ngeni ampuan king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasing, ginin Diyos at yukeka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampuan king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginin Diyos at yukeka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampuan king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginin Diyos at yukeka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampuan king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginin Diyos at yukeka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampuan king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginin Diyos at yukeka. Numan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampuan king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginin Diyos at yukeka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampuan king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginin Diyos at yukeka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampuan king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginin Diyos at yukeka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampuan king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginin Diyos at yukeka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampuan king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipam, pon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoing sa diyarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo sa naligaya banwaring sablang kaladwa, lalong-lalo na retang mangailangan king kekang pakalulo. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. Maligayang San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, Amayap Apastol. Pakaluluan mo kami. Ing kapot a misteryos ning ligaya, ing pamayuli na banwa ning anghel kang Birhen Maria, kaladwa at katawan. Ipami at chubanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kami yung kayarian mo, mi pamintuanin lub mo, kaya tisuli pantibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiyem mo kaya kami king aldo ngini, ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ko.
anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga yemo ke paisawol kin tukso no na ikabos mo kami kin sablang marok. Amen. Bapo Maria, bitmuka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, duwan ka karing sablang babay, at mwanya pa naman imbunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmuka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at mwanya pa naman imbunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmuka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at mwanya pa naman imbunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmuka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at mwanya pa naman imbunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmuka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nwanya pa naman imbunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmuka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nwanya pa naman imbunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmuka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nwanya pa naman imbunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmuka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nwanya pa naman imbunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmuka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nwanya pa naman imbunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmuka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nwanya pa naman imbunga ning atyan mo'y Jesus. Ligaya, Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa at king Anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa diarang ligaya, ibat king kamumulan, ngini at kapilan man, manggaman king alanganga. O Yesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kami king apining impyerno, yuli mo sana ligaya banwaring sablang kaladwa, lalong-lalon retang mangailangan king kekang pakalulo. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Panalangin mo kami. maligayang San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, Amayap Apostol. Pakaluluan mo kami. Ing kalimang misteryos ning ligayo, ing pangakurunan na banwa ning Birhen Maria, anting reyna ning banwa at tiyato. Ipami at yung kabanwa misambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintwa ning lub mo, kay tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldoy, biyembo kaya kami king aldong eni, ampuan ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, emo kaya paisawol king tuksuno na ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginin Diyos at tsukeka, numan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbungan ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginin Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbungan ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginin Diyos at tsukeka,
Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbungan ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng gining Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbungan ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng gining Diyos